Otro punto decisivo en el camino. El tiempo te dirige y toma tu mano. Da lo mejor de ti sin preguntar por qué. No es una pregunta, es una lección que aprender. Y es algo impredecible y al final estará bien que tengas el tiempo de tu vida. Pues toma esas fotos y enmárcalas en ti. Cuelga recuerdos de salud y bienestar. Tatuajes que te has hecho y tienen memoria. Valió la pena, por supuesto que sirvió. Y es algo impredecible y al final estará bien que tengas el tiempo de tu vida. Algo impredecible y al final estará bien que tengas el tiempo de tu vida. Y es algo impredecible y al final estará bien que tengas el tiempo de tu vida.